16 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва Абу Гьурайради, رضي الله عنه, са сагьабиди атана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лагьана: Заз куьрелди рикӀел хуьжедайвал весият ча. И тӀалабнавай сагьаби бязи алимри Абу Дарда я лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай. Весият тӀалабна Пайгъамбардивай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: لا تغضب. Нервы жемир лагьана, хъел къвемир. Сагьабидиз вичин тӀалабун мадни тикрарна, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди мад гьа пуд сефер заз весият ча лагьайла, пуд сеферни жаваб гана: لا تغضب. Нервы жемир лагьана, хъел къвемир, къезебли жемир лагьана. Гьадисдин мана: гьар са инсан нервы хьун мумкин, гьатта Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: إنما أنا بشر أغضب كما يغضب البشر. Имам Муслиман гьадис я. Лугьузва хьи, гьа зунни куьн хьтин инсан я лугьузва, хъелни къвезва заз. Мана ам я хьи, хъел атайла, яни Аллагь Таалади эцигнавай часпардай алатмир лагьай чӀал, эцигнавай къадагъайрилай алатмир лагьай чӀал я. Ва себебар кьуна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди хейлин себебар къалурнава гьадан вилик пад кьадайвал. Гунагьриз ават тавун патал. Вучиз лагьайтӀа инсан нервы хьайи вахтунда хьун мумкин я, сивяй себ акъатда, гьарам гафар акъатда, масадаз зулум, душманвал акъатда, кӀвалахар арадал къвезва, катан, гъил хкажун, ва Аллагьди вичи хуьрай, гьатта куфрдални аватун мумкин я, масад яна кьинални аватун мумкин я, тӀалакьдал аватзава, разводдал аватзава ва гьакӀа. Гьабуруз ават тавун патал Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди хейлин дарман къалурнава ада вилик пад кьадайвал. Чак чна лагьанай хьи, нервы жемир лагьайла, инсан нервы хьайила, часпардилай алатмир лагьай чӀал я, Аллагь Таалади эцигнавай гьарамриз аватмир лагьай чӀал я. Ва сад лагьайди, дарман, мецелди инсан нервы хьайи вахтунда أعوذ بالله من الشيطان الرجيم лагьана кӀанзава. Инсан я, патавай куьмекна кӀанзава, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم лагь лагьана кӀанзава, патавай сада куьмекна кӀанзава. Ахпа са гьадис ава имам Бухари, Муслима, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام патав кьве сагьабиди, чинар яру хьана, нервы хьана, сад-садал гафар вегьидай вахтунда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: Заз келима, ахьтин са келима чида лагьана, эгер гьабур лагьайтӀа, абурун хъел туьхуьда лагьана. Амни أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Гьам лагьана. Ва эгер кӀвачел акъвазнаваз хьайитӀа, ацукь лагьанва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, имам Агьмада, Абу Давуда атанвай гьадисра. КӀвачел акъвазнаваз хьайитӀа, ацукь лугьузва, ацукьнаваз хьайитӀа, къвалахъди алабар хьухь лугьузва. Ва гьадисра атанва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, инсан нервы хьун шейтӀандивай я, ва шейтӀан цӀаюкай халкьнава Аллагьди. Ва цӀай туькӀуьрзавайдин яд я, лугьузва хьи, дастамаз къачу. Нервы хьайила, дастамаз къачузва. Яд ишлемишна кӀанзава. Гьатта са риваятда, гьатта имкан хьайитӀа, даже жендек чуьхуьнни атанва са риваятда. فليغتسل, жендек чуьхуьрай лагьанва. Ва алимри лугьузва, гьатта чка терг авун хъсан я. Яни къачу галай инсан кӀвализ хъфена кӀанда. Къачукай нервы хьайила. КӀвале инсан нервы хьайила, къачукай акъатуртӀа хъсан я. Гьатта са риваятда атанва, кис хьухь лугьузва, рахамир. Рахамир. Ва чаз гьадисра чизва хьи, яни инсан къази яз, яни къарар акъудзава, динда гьукум гузва са гьи ятӀани месэладал, инсан нервы хьайи вахтунда къадагъа атанвайди. Гьукум гумир лагьана, рахамир лагьана. Ва инсан нервы хьайила гьам ядан вилик пад кьун чӀехи, яни инсанрин, яни мусурман итимдин хъсан сифетрикай я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са сефер сагьабайриз лагьана: ما تعدون الصرعة فيكم؟ Квекай, яни виридалай къуватлу, зурба инсан гьим я лагьана хабар кьурла, куьне гьихьтиндаз лугьузва лагьайла, Бухари, Муслимдин гьадис я. Сагьабайри лагьана: الذي لا يصرعه الرجال. Яни инсанривай кӀаник кутаз тежезвайди, алабар тежезвай къуватлуди гьам я лагьана, чи арада авай къуватлу зурбади. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: ليس ذلك. АкӀ туш. Ам туш лагьана. ولكنه يملك نفسه عند الغضب. Инсан нервы хьайи вахтунда вичивай вич хуьз жезвайди, гьам я лагьана виридалайни зурбади. Гьасан аль-Басриди лугьудай: кьуд шей, яни кьуд хесет нез аватӀа лугьудай, яни кьуд шейиникай нивай вич хуьз жезватӀа лугьудай, Аллагь Таалади ам шейтӀандивай хуьда лугьудай ва жегьеннем цӀаюкайни. Ва амани рагъбетни, рагьбетни, шагьватни ва къезеб. Рагъбет яни са шей кӀанз гьарис я, амма гьа динда къадагъа я лугьуз вичи вич нефс хвенва. Ва рагьбетни, кичӀе хьана кӀанзавачир шейэрикай, яни кичӀе хьана кӀанзавачир момент кичӀе тахьана, весвесайриз ам тахьана, вичин, яни динда кьуна фейила, ва гьакӀани шагьват, инсан шагьват хвейила вичин, ва къезеб, хъел атун, нервы хьун, гьадан вилик пад акъвазвай инсан. Ва са гьадисда атанва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, инсан нервы хьана, вич вичяй акъатна, гьадавай са шей жезва-жезваз, яни сада зулум, сад ян, садан гьахъ къакъудун, мал-девлет къакъудун, ихьтин кӀвалахар жезва-жезва, гьа нервы инсан хьайи вахтунда вичин нервидин вилик пад кьуна гьа кӀвалах тавуртӀа лугьузва. Яни Аллагьдикай кичӀе хьана, гьа кӀвалах жезва-жезваз инсан нервы хьана гьа кӀвалах тавуртӀа лугьузва. Аллагь Таалади къиямат юкъуз эверна лугьузва, гьурийрикай вичиз хкягъиз гузва, вичиз кӀандайди. Гьурияр лагьайла, яни дишегьлияр я, чӀулав вилер авай, лацу, гьабур къиямат юкъуз лугьузва, вичиз эверна, вичиз хкягъиз гузва. Именно гьа амалдиз килигна, гьа себеб хьана. Амал себеб хьана. Ва гьакӀани инсанди нервы хьайи вахтунда пис дуьа авуна жезвач, лянет кӀелун, ва я ки вун икӀ хьуй, я Аллагь, вун икӀ хьуй лагьана. Вучиз лагьайтӀа дуьа кьабул жезвай момент хьун мумкин я, гьа арада дуьа кьабул жезва. Ихьтин гьадисарни авазва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдилай. Ва эхирдай, яни хъел атунин идан гьукум вуч я лагьайтӀа, гунагь жезвач ам, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди куьне чна лагьай гьадисда лагьана хьи, зунни чун ихьтин инсан я, хъелни къвезва, нервни жезва. Дин патал, Аллагь Тааладин шариат патал, Аллагь Тааладин дин вине хьун патал инсандиз хъел атун мумкин я, амма къезеб, инсан нервы хьана, гьам гунагь кхьизва, эгер ада Аллагь Таалади эцигнавай чашпардилай алатназ хьуй. Мецелди, регъуьливди ва гьа амалдал, яни гунагьдиз аватназ хьуй. Ва الحمد لله, чаз хейлахъ дарман, идан вилик пад кьадай къалурнава Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди. Ва гьакӀани алимри лугьузва, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай весият тӀалабай вахтунда, вучиз лугьуда ада лагьанач, месела, Аллагьдикай кичӀе хьухь, такъвалу хьухь. Яни ихьтин весият вучиз ганач? Виридалай чӀехи весият гьам я ман. Хьун мумкин я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз чизвай а сагьаби вичивай весият тӀалабур. Гьадаз вичиз вуч мунасиб, вуч герек ятӀа, яни гьи месэлада адаз проблема, четинвал гьи ада пара аватӀа, гьа пата насигьат гана кӀанзава. Месела, ваз аквазва хьи, инсан Къуръан кӀел тийизвай инсан, весият, вири кӀвалахар хъсан я, Къуръан кӀелзавач, месела. Са весият, са насигьат ая лагьай вахтунда Къуръандикай рахун, гьадан фазилатдикай, Къуръан терг гурла гьихьтин кӀвалахар ава. Ва я ки аквазва хьи, гьинал Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хьун мумкин я, я сагьаби фад хъел къвезвай инсан тир, ва гьа адани тӀалабай вахтунда весият ча лагьайла, хъел къвемир, нервы жемир лагьанва. Ва алимри и хъел атунин зараррикай рахазва, жи девирдин алимри. Сахарный диабет хестевал ва давленияр, ибур гьи, ва маса хестевалар гьи хъел атунилай жезва. الله المستعان. Ва Аллагьдивай тӀалабзава хьи, чи гьадисриз амал авуна, иман, и гьадисриз ихласдив амал ийидай инсанрикай авурай чун. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.